Lakhain koi Singhason constituency ke parlo Rongnogar long Katharing ti lang chithinga rongalong jer kedam APHLC Singhason committee pen sokke e ponni phaikre troxiarni jai kathar la penari sangho tumpen lake kheti claim vek nangji kheti claim khle pulote itu madet cherai un epu alam pen APHLC Singhason constituency pen chikroi si chiliki phu la pen sokke e pon wolong komaji pen sami amlen phangchopi report ki dolai Thôi, đang có phát chút mà. Thôi.ไม่หอกหอกไปทางเด่นน่ะละเอ็นลงเก่งดูแล้วก็ไฟใบอยู่เสียซองเป็นดักสิงหาซอนอลองรีนี่ตุมดักสิงหาซอนอลองรีAPHL เสียซองเป็นลองกระทาริงเตียรองลังจิทิงอารองดักนี่ลิตุมรีดเคตีเคลมเวกนังจีเคตีเคลมเคลเตอิตุมอเดตเจไรอุนเอลาสวาลามhok alam la sinitum APHLC pen da che kroi dun lo la si pini APHLC pen Singhason a constituency ke do an atum che tong si da sok ke eji la pen chili ki phu akam nilitum claim lo la ke kaduwe ta claim hur nangji ilitum det la pukali la pen ke claim ta ke tong akam la ke abotora cheng ben claim lu nangi la si pini nang du na tum phan an la pen la sons kiti ke claim bom sok ki e bom hai ke bai bom atum phan an ta churol nililam la pan si pini ke kang ton kardong chị phang cheng nang ma ha chị ta phang cheng na tháng này làm xong cái chiếc bay thì kia tung lục thì ta cái nó bằng cái mình đen hùiเลยchứ cái klem kelah tem anta me klem nang pu là số kia rồi in hàng cả chừng lúc cái rèn miêu là ông nó thì cho văn ni tum ke là ốc số kia rồi thì ở hút bên kia ốc làng su chôn nẹp pon po cái hai hem li lúc đấy in chu po là bây giờ là cho klem lộc pong berik pen hai hem pon đẹp thì fatika nali pini soki na mithamot dak suntuk pengki don nali kopia ang thego sorpak lai bukar binglong arat tuhan sonang nili kapit klang ko lama bang ka leader lo elitum jok ta sok inangi sok ke chot kalilo la kheti ke doan in long aritame claim et nangi athema aprang aring ke lok British atumta India government ke bang cheng halatum bang ingkoi rahini bet bang ingkoi rahini bet penopot dukan nang dugret
la pen ke kheti nang claim beret pen ajok India government India debt nang cerai chip alang litu areng ke lokatu la si non ilitu ta debt cerai nang i pulo dang te kheti claim pik nang ji la pen dukan ingni pik nang ji silet le det nang ji herak le det nang ji aku la kheti ke claim ke ka therak pu kama tha tung ge la ke kilu tung lu kilu ka selet atum lu la si lu le det nang ji bangkar bieto man mikir okora pu ipu itu man la so mikir okora nang papi pulong le det nang nang pipu at hai abe det ni nang pipu long le det tua bang takali nang pipu at hai abe det ni athi man nang pipu long le det pu le te theng bare chok bare te bang nang pu pe det ji me ne te ta la bang a le abe det ku papu at hai abe det ni ta pu at hai abe det ni tu li det oh acha bang special si pencepat turti pon si jir ke dam matela dia sai ke tv sok ke pon bang sok ta masak tu oh nilitum kacini ke lahelo non pini arni pen pukali lo ha nilitum la six schedule implementation committee pu ke claim ke cheng pen la pen la aprang men si kitab along da por helong lo la pen nelia bang ke neli riso ko pen wasi hidia kam la pen inglong arita kam an ke claim lap le la pen theklong lo nili pot nang than ver ya munit tung ke sai tiki nang ji la pen ke Charlie dun long lo areng ke lok atum bang India det nang cerai tip ko puson si un alang litum na claim cheng ke indigo pa akheti nang claim lo spice akheti nang claim lo la pen sa akheti nang claim lo la pen ke dukan ke do business akam an alang litum claim lo la pen a jok ke wang aku ke areng ke lok atum bang ingkoi rahini ve la bang ke ingkoi rahini si ha pike areng ke lokatum England pen India ningkan pharohin ni nang cherai thip lu phala le tu alang a government je selam det lu la thek long si la ke chini lo je ilitum karbiatum ta kheti ke claim ing long ari tame hidia jo tame kheti ke do anason sok chot kali nimpo bong hom la pen theng the jasme theng thia bang a boy chi pi nai athema karbia tum ki puke theng the hello kheti akleng lu la si yong si theng the e de pulo tang te la ke itum akleng a phansi aman ka chi pi pel la hello ilitum karbia tum non ki duk ware la hello non nilitum APHLC atum ke dak hidi chot la puali inglong arita nilitung claim nang ji pusi claim da claim dum lo arunong ching di lo la pen arunong ching di pu ke la ka amen lo seta ke claim nang i la bang so arunong ching di ke hasok rot det ke thap det anta la ke arunong ching di pusi pu la pen ke la son ke claim ojia phansi litum phan jir ke dam jir asong ta pin chong lo kleng sarpo kleng dun ta bilo servan kep ta bilo la si non nilitum APHLC pen nga pe klang ke ilitum ahok lo ke theka tum do olo sita nilitum ta aboy gi pidun thulo je la hidi dong akhok ke do anta sok e lap nangi la si non soki ke cheng chia tum an non amat hai bai nangi la pen chili sita ri nang po la pai pai chiklo in ko krep ho atarik aprang an ke ilitum hidia kam petang lap nai la pen rit an ke bap ki phu inklum ke chor la kadu ve ke ilitum claim nang po nilitum APHLC tum ta claim dun jilang la hello alam la pen kadu e phanda chuning ri lo la hidi ing han ka che peru ke la ke misen alam lu la ke ka the rak nang ya alam ga lilo aman ke do akam lo la ke areng ke lok atum nilitum areng ke lok atum long dam lo America bang adang ke thi so gali hidia kam ke claim la pen hidia kam ke claim tum helo hadak aman ta ke thenai Punjab ta hidia kam ke claim khetia kam ke claim tum helo aman ke thenai la potsi ilitum eman ke chibi nangi e khei chi pereng nangi la pen ilitum along le chirai tip nangi along le ka chirai tip yi polote along le long ma si dong tip nangi pupi de bang nang tipon jok yi
ลาสีซอกกี้เขตีเคลมปุลเตอลงเลสีอิลิตุมเจไรที่โปแกนเตดูการกันดูปุตตาลงเลียทักซิงนี่ทิปโปแกนเตลาเฮโลอิลิตุมอัดเด็ดก็เจไรอุนจีลาเฮโลนี่ตุมอัลลัมปีนี้จากฮ่องโปอิงกอยระเกรทร็อกเซียร์นี่จากฮ่องโปเกรทร็อกเซียร์นี่2023อันนี้นี่ลิตุมลาสีลาซอกกี้เอกามเคลมโลอันนู้นก็เปรกตุมดักเคลมโลอลังลิตุมฮันดาจูโรโล